selamat pagi di Agung Video. Kali ini kita mau masak apa ya? Yang seger-seger deh. Pokoknya kita hari ini mau masak urap. Ya, urap di kali ini kita ngambil semua bahannya fresh dari Tegalan. Tegalan dari kebun ya. Oke, mari kita kenalkan. Di sini ada kunci ya. Ini kupasnya gini. Tuh, ini kunci yang habis dari hutan tuh kayak gini. Kunci ini kenikir. Ini daun kenikir, terus ini ada bayam juga. Bayamnya agak lemu-lemu. Terus ini pete juga, pete habis dapat juga dari pekarangan juga. Terus ini koka atau poka juga bilangnya gitu. Terus yang ini koro. Tuh. Terus gini cara kupasnya tuh gini. Habis akarnya dibuang tuh kita kupas. Ini dikupas tuh. Kupas gini. Tuh yang tua tuh dibuang. Tuh. Kayak gini. Udah tuh. Dapat ruasnya tuh yang muda. Jadi dia punya rasa khas, aroma yang khas, seger banget deh pokoknya. Bagus juga buat ibu muda. Semua kita kupas kayak gini. Kita kupas semuanya ya. Nah, habis itu kita siapin bumbunya. Nah, di sini tadi ada kelapa parut yang udah kita parut ya. Karena tadi saya nggak marut, jadi minta bantuan maknya diparutin. Nah, terus tuh ada ini daun jeruk. Ini daun jeruk buat aroma khas bumbunya nanti. Terus ada cabai merah keriting, ada cabai rawit, ada garam, ada bawang putih. Semuanya udah kita cuci, kita siap ulek. Bumbunya seperti biasa, ada garam, kaldu, sama gula. Terus ini kita ulek dulu ya bumbunya. Bismillah. Sambil kita ngulek bumbunya, nanti kita mau rebus dulu sayur-sayurnya ya. Terus ini sayuran-sayuran tadi yang udah kita cuci itu siap untuk masuk direbus ya. Tuh. Masukinnya kayak gini satu-satu aja. Tuh, masukin semua. Pastikan airnya tadi udah mendidih ya. Terus kita tutup lagi deh. Oke, kita tunggu sampai dia empuk. Nah tadi kalau udah lembut kita masukin ini. Lalapan ya nanti ya, tengkokak sama petainya. Ini kita campur jadi satu. Ulek. Ini untuk bumbu urapnya, jadi dia ada aroma khas daun jeruk, rasanya juga biar nampol, seger, cocok banget kalau buat pagi kita sarapan ya. Dilaukin sama urapnya ada daun kunci, ada koro, ada daun kenikir, ada bayam, ada koronya juga. Terus nanti tinggal goreng deh. Kalau gitu kita lihat dulu ini tuh daun bayamnya, kuncinya cuma udah empuk tuh kan, bisa diangkat tuh. Ini tadi daun kenikirnya saya angkat duluan tadi ya. Terus ini lanjut ke kuncinya. Udah. Jadi urapnya udah mateng nih, sayur-sayurnya, terus ada bayamnya, kenikir, ada koro, ada daun kuncinya juga. Oke. Terus habis itu ini kita goreng. Kita panaskan dulu wajannya ya. Taruh minyak sedikit. Kita cukup. Habis ini kita mau goreng petainya dulu. Jadi untuk lalapan itu ada yang suka dia itu fresh kayak gini tuh.
Tapi kalau untuk hari ini kita mau goreng dulu, jadi nggak gitu bau banget ya. Kalau udah panas kita masukkan ya. Untuk yang tekoka ini kita biarin dia fresh karena biar ceplus. Biasanya bisa juga ditambahin sama tauge, itu bisa tambahin ganteng itu apa ya, kecampah juga bisa. Tuh, kalau udah panas kita goreng-goreng dia dulu biar aromanya khas tuh dapat gitu ya. Tuh, jadi kalau petenya digoreng dulu tuh baunya enak, aromanya tuh enggak getir gitu, enggak. Kalau ini udah kita tiriskan. Taruh sini dulu. Terus kita siap untuk ini, kita masukin ini. Untuk kita goreng ya. Gini. Kita goreng semua. Kita goreng sampai baunya juga semerbak. Jangan lupa tes rasa ya nanti. Kita masukin bumbunya tadi, ada sedikit kaldu, garam, tambah sedikit gula. Oke. Kita goreng-goreng terus sampai dia keluar bau segarnya, udah matang gitu ya. Biarkan aroma daun jeruknya dia tuh keluar. Nah, kalau sudah warnanya sudah kuning keemasan kayak gini, aromanya sudah keluar, jadi dia tuh matang. Udah, kita matiin. Kita sisihkan dulu, taruh di mangkuk dulu ya. Oke, sudah jadi bumbu urap kita, tinggal yang terakhir kita finishing ya. Ini tadi urap yang udah kita tiriskan tadi ya. Ini dan kenikirnya tuh warnanya hijau. Terus yang ini kuncinya tadi udah cuci tangan ya guys. Terus ini sama koronya tadi dan bayamnya semua diiwiri-wiri gini ya, diiwiri-wiri kayak gini biar dia nggak gumpal jadi satu. Jadi kita kalau makan tuh enak, semuanya bumbunya jadinya nyatu. Oke, terus kita kasihkan bumbunya nih tadi. Ini finishingnya gini aja cukup ya. Tuh kan nyatu banget. Terus pakai petenya tadi ya. Tanam. Terus nih tengkokaknya. Ini taruh samping aja, bagi yang suka bisa monggo, yang nggak suka juga nggak apa-apa. Ini dia sudah jadi urap kita hari ini. Menunya yang sederhana banget, spesial, rasanya dengan penuh cinta. Jadi terus kalau udah ada urapnya ini, ada tempe goreng, lanjut pakai ikan asin ya, monggo. Oke, jangan lupa like dan subscribe-nya ya. Dadah. Sarapannya urap. Dadah.